Pamiarsa, kahanan minyak goréng sané arang tur mael ri tepengan mangkin dahat kaurati samian angga. Punika mawinang pamréntah mangdané digelis ngruruhang pamargi tur sumakin sajeroning nampenin pikobet inucap. Pangarga minyak kemasan rauh mangkin kantos 48.000 antuk 2 liter, molihang pekeng krama. Arang tur maelnyané kawéntenan minyak goréng sampun mamargi daweg makatah bulan ungkuran, tur kantos mangkin durung metuang pamargi miwah kawijakan saking pamréntah. Pangurati ékonomi sapisanan akademisi I Putu Gedé Parma nlatarang, pamréntah mangdané sumeken sajeroning ngrincikang saha nyusun program jangka péndék, menengah miwah panjang. Puniki kabuatang mangda pikobet inucap nénten kapanggih nyabran warsa. Manut dané, pamréntah patut tugas nincapang pajak ékspor majeng para produsén, tur sayan rajeg nglaksanayang operasi pasar ring tengahing kahanan kaon sakadi mangkin. Nah, ke depan solusinya untuk pemerintah memang perlu dipikirkan untuk menaikkan pajak ekspor bagi, apa namanya, produsen, ya. Nah, ini penting, jadi bagaimana untuk menjaga ketercukupan dulu minyak goreng domestik, ya, di dalam negeri. Kalau sudah terpenuhi kuota dalam negeri, baru kita, apa namanya, membuka keran ekspor untuk, apa namanya, untuk keluar. Nah, berikutnya juga terus untuk didorong dilakukan, apa namanya, operasi pasar, ya. Ini sebagai bentuk penyelesaian jangka pendek, ya. Lalu juga berikutnya untuk diperhatikan juga kebijakan B30, ya, untuk biodieselnya itu mungkin bisa dikurangi persentasenya, ya, secara bertahap sambil melihat situasi, ya. Pikobet sané mamargi ngawinang krama mamocol. Nampénin punika, krama akéh moah nganggén minyak curah, napi malih arganyané murah. Pamréntah kaaptiang ngadegang arga écéran tertinggi, tur nampénin krama sané nimbun minyak. Komang Yuda, Bali TV.